Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam pog yawg sawv daws txhua leej txhua tus, tag nrho cov tij laug cov dab laug txhua leej txhua tus, tag nrho kuv cov Hmoob Ncig sawv daws na. Hmo no ces kuv yuav los tham ib zaj dab neeg rau peb mloog saum huab saum cua no seb nws ho yuav txaus tu siab npaum li cas. Zaj dab neeg no nws kuj los rau ntawm ib tug npawg, nws kuj nyob rau sab Xeev Khuam, nws kuj hu xov tooj tuaj nrog kuv tham kom kuv muab nws zaj dab neeg no los piav rau peb mloog. Tab sis mas nws yeej hais tias tu tu siab kawg nkaus li os cov phooj ywg, cas niam ua nkauj ua nraug ib zaug niam tsis sib tau mas tu siab kawg nkaus li. Nws niam hu xov tooj tuaj rau kuv kom kuv piav rau peb mloog, tab sis mas kuv mloog nws piav xwb ces kuv yeej tu siab txaus lawm. Yeej tsis xav muab los piav kom ua lub chaw tu siab rau koj thiab kuv os tus hluas nkauj. Tab sis mas vim tias koj thiab kuv wb tsis sib tau, koj twb mus ua koj lub neej lawm, es koj niam cia kuv ua neeg nyob khuam ntuv zoo li ib tug neeg laus nyob zov vaj zov tsev zov zej zov zos xwb. Koj puas paub hais tias mob kuv siab npaum li cas? Es txog hnub no kuv thiaj li tau muab wb tej kev nkauj kev nraug, kuv txoj kev ruam los tham saum huab saum cua no los koj txhob xav li cas. Yog thaum koj tau hnov lawm no ces koj ho rau rau siab ua ib tug niam tsev kom zoo rau koj tus txiv, es rau rau siab pib neb lub neej os mog. Tus phooj ywg nws kuj tau hais li ntawd thiab. Zaj dab neeg no nws kuj txaus tu siab kawg nkaus li na cov phooj ywg. Peb mam li los sib caum mloog yav tom ntej no seb nws txaus tu siab npaum li cas. Nyob li ntawd xyoo 2014 no, nws kuj tshwm sim tau zaj dab neeg no thiab hais tias, thaum ntawd ces kuv kuj tsis tau loj thiab, kuv kuj muaj 18 xyoo li ntawd xwb, tab tom tiav hluas. Yus kawm kawm ntawv ces yus kuj tsis tau muaj hluas nkauj li, tsis tau tham hluas nkauj dua li. Ces xyoo no nws kuj yog kuv kawm ntawv mos rau nyob rau xyoo no thiab, tab sis mas kuv tsis tau tham hluas nkauj li. Ces peb muaj ib co phooj ywg, peb kuj coob coob kawm ntawv nyob ua ke, nyob ua ke phooj ywg yam zoo tshaj plaws li. Muaj txog li ntawd plaub tsib leeg uas yam phooj ywg zoo zoo thiab. Ces yus yeej tsis tau tham hluas nkauj li lauj, wb ib tug tub kawm ntawv xwb ces kawm ntawv txiaj txiaj xwb. Ces muaj ib hmo tus cov phooj ywg los kuv cov phooj ywg nws kuj tau tuaj yaum kuv tias kom peb mus tham hluas nkauj. Ces hmo ntawd wb yus thiaj xav tias mus los kuj mus ces kuv peb tus phooj ywg thiab ntxim rau kuv ces peb plaub leeg, ces peb mus ob lub tsheb, ces peb kuj mus tham hluas nkauj nyob rau ib lub zos kuj tsis deb tsis ze nyob rau ntawm peb lub thiab. Rau qhov tias mus rau ntawm peb lub mus rau ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos ces nws kuj 20 tawm las los 20 tawm kis lus mev xwb. Ces peb hmo ntawd peb thiaj li npaj mus, peb mus txog ces nws kuj tsis tau lig thiab, peb ho mus ntxov tsawv, peb mus txog li ntawd 5 moos. Peb mus txog ces tab tom hluas nkauj los zog niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos no, hauv lawv tab tom mus liaj mus teb los, qaib me os los me nyuj me twm nws nquaj nqov ntsuab qees xwb, kho kho siab kawg li nyob rau toj siab xab maim ntawd. Ces peb thiaj li muaj ib tus txheeb ze nyob rau hauv lawv lub zos thiab los ces peb thiaj li mus so rau hauv tus txheeb ze hauv thiab. Nws kuj yog cov txiv ntxawm thiab ces peb thiaj li tau mus so rau hauv. Ces peb mus tso tsheb rau hauv, peb nyob hauv ces tab tom hluas nkauj lawv tuaj mus da dej los ces peb pom lawv tuaj mus da dej li ntawd, lawv mus li ntawd rau xya leej ntawd los kuj coob coob thiab, thaum ntawd ces yus txaj txaj muag tsis khoom ntsia thiab. Xab maim ntawd mas yus los yeej tseem txaj muag tsawv thiab rau qhov yus tsis tau tham hluas nkauj dua li. Ces hluas nkauj lawv thiaj tuaj mus da dej ib pab yam sib zaum, mus da dej lom zem xaus npo xwb ces peb thiaj lawv qab mus tau ntxuav tes ntxuav taw ib tsam yuav mus noog hluas nkauj thiab tab tom laib ua kaj rau thaum peb mus noog hluas nkauj es kom ib tsam paub mus tham yom. Ces peb plaub leeg rau peb thiaj li mus rau nram kwj ha, ces mus txog nrad tab tom lawv npaj hle khaub ncaws da dej zom zaws. Ces kuv niam pom kiag kuv tus hluas nkauj uas nws lub npe hu ua Yeeb no na yom, nws ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Tab tom hluas nkauj los nws qhov loj tiav nkauj thiab ces qhov twg los qhov nruj nreem xwb, xub ntiag los nws loj loj txhaum cees, nws ntxim hlub xwb, ho pob tw los nws ntug ntoob xwb na. Tej me plab hlaub tej plab mog tej mas nws saib tag mas nws ntxim ntxim hlub muaj muaj a loos rau. Tab sis yus nyiag nyiam xwb rau qhov tias lawv mus da dej ces lawv ho hnav daim tiab xwb los yom. Ces peb mus txog ntawd los peb thiaj li noog lawv tej npe tag ces lawv kuj qhia lawv cov npe rau peb. Ces peb thiaj noog lawv tej chaw nyob thiab lawv tsev nyob qhov twg qhov twg ces lawv da dej tag lawm ces peb kom lawv coj peb mus saib lawv tej tsev rau qhov ib tsam peb tsis paub hluas nkauj tsis, peb tsis laib hluas nkauj tham ces peb thiaj li mus nrog hluas nkauj mus rau tom hluas nkauj tsev ces peb mus, hluas nkauj da dej tag ces peb mus saib hluas nkauj ib pliag ces peb mam li los pem tus txiv ntxawm lawv. Ces peb thiaj li nrog cov hluas nkauj lawv mus, tab sis lawv kuj ho tsis coj peb mus tim tsev na, lawv kuj ho qhia lawv tej tsev hais tias nyob qhov no qhov no, ces peb kuj los rau pem tus txiv ntxawm lawv. Rau qhov tias peb kuj paub lawv ces peb mam li mus nrhiav thiab no yom. Peb kuj los npaj hmo pem tus txiv ntxawm lawv no kuj noj tag, ces 8 moos peb mam li mus. Rau qhov tias yus mus ntxov ntxov los mus txog lawv niam txiv kuj tsis tau pw ces kuj ho tsis paub tham hluas nkauj thiab, ces peb thiaj tau kom lig zog kom 8 moos peb mam li mus kom lawv cov niam cov txiv los yog lawv cov tej nus tij tej kom lawv pw kom tag. Ces 8 moos peb thiaj li mus tham, ces thaum peb mus tham ces kuv ho tsis nrog tus kuv nyiam ntawd nyob thiab los kuv kuj mus nrog ib tug muam Hmoob Xyooj nyob. Ho kuv ib tug npawg no kuj nrog kuv tus hluas nkauj kuv nyiam ntawd nyob na yom. Ces hmo ntawd peb kuj nyob ib hmos, rau qhov tias peb kawm ntawv thiab ces peb nyob ib hmos li ntawd 12 moos. Peb rov qab los tsev lauj, rov qab los kawm ntawv li qub nyob tom zej tom zos no. Peb los kuj tsis ntev, kuj ob hnub tom qab xwb, ces zoo li kuv pheej nyiam tsawv ces kuv ho tsis yaum lawv na. Ces kuv ib leeg kuv mus kuv li lawm. Ces kuv thiaj li mus txog rau tom tus txiv ntxawm lawv ces kuv mam li mus kom kuv ib co phooj ywg tod na, nyob rau tom lawv lub zos, kom lawv coj kuv peb mus tham hluas nkauj ces kuv thiaj kom lawv coj kuv pais. Ces kuv thiaj li, thib no ces kuv thiaj li mus nrog kuv tus hluas nkauj ntawd nyob na. Ces kuv thiaj mus nrog nws nyob, hmo ntawd nws thiab kuv wb sib txuas lus, tsis zoo li kuv nyiam nws tsawv tsawv, nws los zoo li nws nyiam kuv tsawv tsawv thiab na. Ces wb sib tham mus tham los ces ua rau kuv muaj siab rau nws, kuv ntsia los nws yeej muaj siab rau kuv thiab. Ces kuv paub tias zoo nws nyiam kuv lawm thiab na. Ces kuv haj yam zoo siab yom, kuv zoo siab thiab kuv yeej nrog nws txuas lus ntev loo hmo ntawd ib hmos thiab yom, ces kuv mam rov qab los tsev. Ces kuv los ces kuv cia los dhau plaws los tsev xwb, rau qhov tias yuav rov qab kawm ntawv thiab yom. Ces kuj tau ob peb hmo tom qab, rau qhov tias kawm ntawv ces pheej laib ua kaj mus tham tau vas xaum vas thiv xwb, ces ib as thiv no kuv kuj mus ib lwm, mus saib nws txhua lub sij hawm thaum yus kawm ntawv lawm ntawd los tsis ua li los kom ib as thiv lawm pab ib lwm no na. Ces kuv pheej mus tas li ua rau nws thiab kuv wb sib paub zuj zus, nkag siab zuj zus. Wb kuj sib tham los ntev ntev lawm thiab na. Ces tham mus tham los ces kuv kuj mus nrog tus hluas nkauj lawv nyob nyob tham tham li ntawd, kawm ntawv thiab ces pheej mus mus yam kuv hais li ntawd ces tau wb sib tham tau peb lub hlis lawm. Ces kuv thiaj tias nws los kuj nyiam kuv kawg, kuv los kuv kuj nyiam nws thiab. Ces kuv los yeej tsis tau nws lub cev nkauj xwb li, pom tias laib khawm xwb, rau qhov tias yus los nyuam qhuav tub hluas loj thiab ces kuv tseem ntshai ntshai thiab tsis tau tham hluas nkauj dua ces yeej tsis paub dab tsi li thiab. Ces yus kuj laib khawm xwb ces twb zoo zoo siab lawm thiab. Ces hmo no kuv thiaj rov qab mus dua, kuv thiaj xav twj ywm hais tias wb twb tham tau ob peb lub hlis no lawm, kuv sim mus sim nws siab seb nws ho puas hlub tiag. Ces hmo no kuv thiaj rov qab mus, kuv thiaj mus txog ces nws thiaj nrog kuv nyob tuaj qhib qhov rooj, yam luag ntxhi zoo, nws zoo zoo siab tag zog li thiab. Ces kuv thiaj hmo no wb nyob lig lig los ces kuv thiaj muab nws khawm, muab nws txhom li ub li no, ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv xav tau nws lub cev no ces kom kuv yuav nws. Ces yus los yus yeej ntshai thiab, yus los yeej tsis tau tham nkauj dua thiab ces kuj me ntsis ruam tsawv thiab xwb. Ces kuv los kuv kuj ntshai tsam cov laus los lawv cem thiab, rau qhov tias yus los tseem xav kawm ntawv thiab ces kuj teb tsis tau li cas nws ces kuj tsis pom qab teb rau nws thiab. Ces kuj nyob tsis ntev ces kuv rov khiav los tsev lawm. Ces kuv pheej mus lauj, pheej mus rau qhov tias kawm ntawv ces pheej mus mus los los li, laib sij hawm mus xwb, vas xaum vas thiv ces mam li mus xwb. Rau thaum mus no ces kuv los ib leeg li xwb yom. Rau qhov ib vas thiv no ces kuv kuj mus saib nws li peb plaub hmo thiab. Rau qhov yus pheej kawm ntawv ces mus tsis tshua laib ntau hmo rau qhov tias pheej muaj tsis tsaug zog thiab cov kawm tsaib ntawv no ces ib as thiv ces kuv yeej pais plaub lwm plaub lwm pais nrog nws nyob. Ces wb pheej sib tham mus tham los li no lauj, ces ua rau nws tso los tso tsis tau kuv, ho kuv los tso tsis tau nws. Wb pheej tham tham no los tau ib lub xyoos, ces kuv los kuj tsis tau ib yam zoo ntawm nws thiab na. Kuv los tsuas tau nrog nws sib khawm tuav tes xwb, yeej tsis tau yam txais los ntawm nws zoo kiag li. Hmo twg yog kuv tsis mus ces kuv kuj sau ntawv rau nws thiab, kuv kuj hu nrog nws tham, kuj los tau ib lub xyoos lawm thiab, los txwm nkaus lawm. Ces kuv los muaj muaj hauj lwm tom vaj tom tsev no, kuv kuj tsis khoom mus nrog nws tham thiab ces kuv thiaj li los ua hauj lwm tom vaj tom tsev mus liaj mus teb. Kuj tau peb lub hlis tom qab kuv kuj tsis tau mus saib nws lawm. Ces kuj nws los ua rau nws nyuaj nyuaj siab thiab nws kuj pheej sau ntawv thiab hu nrog nws tham rau hauv xov tooj lawm xwb ces kuv tsis tshua mus saib nws lawm. Ces kuv tus hluas nkauj ntawd los nws kuj ntshai tsam tias kuv muaj hluas nkauj tshiab thiab. Ces rau qhov tias kuv los tom vaj tom tsev no muaj hauj lwm ntau ntau thiab los mus liaj mus teb thiab ces kuj tsis khoom mus saib nws rau qhov tias kuv los kawm ntawv thiab. Ces nws kuj ntshai tsam kuv muaj tus tshiab ces nws thiaj li tham hluas nraug tshiab rau hauv xov tooj, rau qhov tias hauv xov tooj los Peb ces yeej xab maim no yom, nws yeej muaj xov tooj tham hluas nraug ntau ntau thiab ces hluas nraug los kuj sau sau ntawv rau nws, tab sis mas nws los tsis xav teb, rau qhov nws tsuas teb ua dog ua dig vim hais tias tab tom nws nyuaj nyuaj siab, rau qhov kuv tsis mus yom, kuv pheej tsis mus saib nws lawm ces nws pheej nyuaj siab tsawv tsam kuv muaj tus tshiab ntawd. Ces hluas nraug los pheej ua online sau sau ntawv rau nws ces kuj muaj ib tus nyob rau Xeev Khuam thiab, nws kuj tham tau sau ntaub sau ntawv ces nkawd kuj sib paub los nkawd kuj sib tham. Rau qhov tias tus hluas nraug ntawd los nws kuj yog xeem Hmoob Yaj ib yam kuv thiab ces, rau qhov tias tus hluas nraug ntawd lawv niam lawv txiv los nyob hauv kuv tus hluas nkauj lawv zos thiab, tab sis mas nws ho raug mus kawm ntawv nyob rau nram xeev lawm. Tau peb hlis tom qab ces kuv kuj hnov tias nws muaj hluas nraug tshiab lawm ces ua rau kuv mob siab thiab kuv khib khib npau npau taws tag zog li. Kuv thiaj li hais kuv tus tij laug thiab kuv tus txiv ntxawm peb mus. Peb thiaj li mus es txawm hais tias nws tus hluas nraug nyob los peb yuav mus thab ntaus rau qhov tias ua rau kuv ho npau taws thiab, kuv npau taws thiab kuv khib dhau ces cia peb mus thab ntaus no. Thaum ntawd mas xyov lub, zoo li yus txoj sia nws yuav tuv tiag tiag li thiab, cas yuav sib thab ntaus thiab tsis niam txawj dab tsi los cas vam ntaus nkaus xwb. Ces peb thiaj li mus txog ces peb mus txog hluas nkauj tsev lawm ces hluas nkauj ho tab tom nrog nraug nyob thiab. Hluas nkauj los xyov lub, pom tus tshiab lawm ces tus qub ces zoo li tsis muaj nqi li thiab los ces nws, tus hluas nkauj los nws kuj tsis yuav kuv caiv thiab. Ces tus tij laug thiab tus txiv ntxawm nkawd kuj hais tias hluas nkauj los tsis yuav yus caiv thiab ces kuj tsis zoo thab ntaus ces peb thab niam ntaus, peb tsis laib sib ntaus na ces tsis laib thab ntaus ces kuv thiaj li khiav rov qab los tsev lawm ces peb tus txiv ntxawm thiab kuv peb los tsev lawm los ces los tau ib lub hlis tom qab os ces kuv tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd kuj sib tham mus tham los los kuj tsis txog twg thiab ces nkawd kuj sib tso lawm thiab. Ces tau peb lub hlis tom qab kuv tus hluas nkauj rov qab sau ntawv tuaj rau kuv, ces wb thiaj li rov qab sib tham, yam li hais tias wb rov qab pib kev hlub zaum ob na. Ces wb rov qab sib tham sib hu xov tooj los rov qab sib tham muaj muaj siab ces thaum twg kuv khoom ces kuv rov qab mus saib nws. Ces ua rau kuv thiab nws wb rov qab sib sib nkag siab zoo zoo, yam li wb twb tsis tau sib tso zoo li, vim tias yus muaj kev nyuaj siab los koj cia li mus tham tus tshiab peb hnub ces yus rov qab los sib tham ces rov qab sib nkag siab ib yam qub no na. Peb cov hluas nkauj hluas nraug xab maim no mas lawv yeej ua npej no ntau xwb yom. Ces kuv pheej mus tham nws lauj, kuv mus tham nws ces kuv pheej muab nws txhom nwj txhom hnia, kuv kom nws muab nws txoj kev hlub rau kuv, tab sis mas nws pheej ntshai tsam hais tias kuv dag nws no ces nws tias yog kom kuv xav tau ces kuv kuj yuav nws kiag, ces nws mam li pub rau kuv. Tab sis yus los xyov los npiaj yam hais tias yus los tseem me thiab ces yus yeej tsis muaj pab xub kas thiab ces yus pom lawv khawm thiab lawv hnia xwb, ces tshuav nws txoj kev hlub nws tsis kam rau yus. Nws hais tias yus, kuv yuav thov nws txoj kev hlub, rau qhov tias wb ua nkauj nraug no ces kuv yeej tsis tau nws txoj kev hlub li ces nws tsis kam thiab nws ntshai tsam kuv dag thiab ces nws kuj tsis kam rau kuv. Ces wb pheej ua nkauj nraug li no tab sis mas nws yeej tsis kam nws lub cev nkauj xwb rau kuv kiag. Ces ho muaj ib hnub nyob rau hauv kuv tus hluas nkauj lawv lub zos tab sis yog peb cov muam ho nws ho yuav txiv. Ces lawv kuj tuaj noj tshoob, lawv kuj ua npas caw rau peb cov tub ntxhais hluas thiab. Ces lawv caw kuv thiab, lawv ho caw cov hluas nkauj hauv zej hauv zos los ces lawv ho caw rau kuv rau qhov tias kuv yog nws ib tug nus thiab no yom. rau qhov tias peb tus muam nyob rau hauv kuv tus hluas nkauj lawv yuav txiv ces peb thiaj li tuaj mus koom lawv rooj tshoob los peb thiaj xa npas tuaj mus koom lawv rooj tshoob nyob rau hauv lawv kuv tus hluas nkauj lawv lub zos ces kuv tus hluas nkauj peb thiaj li nyob ib lub rooj los peb thiaj zaum ib lub rooj noj mov, ces peb kuj haus cawv. Ces rau qhov tias kuv tus hluas nkauj lawv niam lawv txiv tag nrho cov neeg nyob ib thaj tsam ze rau hauv zej hauv zos hauv, ces lawv kuj tuaj koom rooj tshoob lom zem xaus npo xwb. Ces kuv yeej xav tau kuv tus hluas nkauj lub cev nkauj xwb, ces kuv thiaj li ua txuj qaug npias. Ces kuv tus hluas nkauj yeej paub tias kuv tsis qaug, tab sis kuv ua txuj qaug npias ces kuv tus hluas nkauj nws coj kuv los rau pem kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev. Thaum los txog rau pem no ces kuv thiaj muab kuv tus hluas nkauj qhau kiag rau hauv txaj, rau qhov tias lawv niam lawv txiv los tsis nyob thiab. Ces kuv thiaj li kauv ib tug zus tuaj, tab sis kuv tus hluas nkauj nws tsis kam qhov ntawd rau kuv. Kuv thiaj noog nws hais tias, ua cas wb twb sib tham ntev tag npaum no, es qhov no xwb koj ho tsis kam ib zaug rau kuv? Ces kuv kuj los kuv kuj muaj tswv yim dag kuv tus hluas nkauj hais tias, kuv kawm ntawv twb yuav tag thiab, koj tsis kam rau kuv ces tsam kuv ho mus kawm ntawv deb deb, ces wb ho yuav tsis tau sib cuag los yuav tsis tau sib tham nyob ua ke no. Ces kuv tus hluas nkauj nws thiaj tau teb rau kuv hais tias, txawm koj tsis kam yuav kuv lawm los kuv yeej tsis tu siab li, rau qhov tias kuv tus hluas nkauj nws twb swb tau ib puas tsav yam tej tes taw, tej xub ntiag, tej qhov chaw nyob ywj yus li lawm, tab sis mas qhov ntawd nws thiaj tsis kam xwb. Nws los yeej tsis tau hais tias tsis kam thiab, tab sis nws pom thawb thawb kuv xwb, ces kuv los kuj ntshai thiab. Yus los xyov yeej ruam ruam thiab ces yeej tsis tau paub, yeej tsis tau tham ib tug hluas nkauj dua ces tseem thawb lwm thiab ces ua rau yus yeej tsis tau paub li ces luag poj niam ces yeej tsuas muab li ntawd xwb, swb tas ib puas tsav yam, tab sis qhov ntawd ces nws yeej pom thawb thawb xwb, nws yeej tsis tau hais tias tsis kam, tab sis yus ruam xwb. Ho kuv los kuv kuj ntshai hais tias tsam nws kam kuv teb tag nrho ib teg rau nws, ces ntshe kuv yuav tau yuav nws kuv ho tsis laib kawm ntawv thiab. Ces kuv kuj los kuv kuj ntshai ntshai thiab, ho niam thiab txiv los lawv kuj tsis tau xav pub yus yuav poj niam thiab. Ces kuv kuj ntshai ntshai ces kuv kuj kav liam. Ces kuv thiaj li los tsev tom qab ntawd, rau qhov tias kuv tus hluas nkauj los nws yeej muaj muaj hluas nraug tag zog thiab, rau qhov kov xov tooj xwb ces nws yeej muaj muaj hluas nraug. Tab sis mas hluas nraug hauv los nws tsuas yog lam sau ntaub sau ntawv xwb, online nyob hauv xov tooj xwb, rau qhov peb xab maim nim no mas lawv yeej kov xov tooj ces yeej hauv xov tooj los yeej muaj hluas nraug thiab no yom. Ces kuv tom qab ntawd nws tau ob peb hnub tom qab nws thiaj li sau ntawv los, sau ntawv rau kuv hais tias es kuv puas nyob tsev lawm. Ces kuv thiaj li teb nws hais tias kuv nyob tsev kawg. Ces nws thiaj li sau hu xov tooj tuaj nrog kuv tham hais tias yog kuv nyob tsev xwb no ces kom kuv mus saib nws los kuv mus coj nws mus de peb cov txiv qaum, rau qhov tias peb thaum ntawd lub caij ntawd mas tab tom maj kiab siav siav thiab na. Ces nyob rau ntawm peb zos rau tom kuv tus hluas nkauj lawv zos ces lub dab ke ntawd ces peb ho muaj ib lub qub zog, peb muaj ib lub qub zog peb tus tsiaj na, ces peb kuj cog txiv ntau ntau tag zog thiab. Ces kuv tus hluas nkauj nws thiaj tias kom kuv mus coj kuv tus hluas nkauj lawv mus de txiv qaum thiab. Ces kuv tus hluas nkauj nws thiaj kom peb mus de txiv qaum los ces kuv thiaj tias mus los tau kawg, kom nws coj nws cov muj tuaj ces kuv mam coj peb mus de. Tab sis kuv mus ua ntej saib nyuj nyob rau peb lub qub zog nraud ces kom lawv mam lawv qab tuaj nraud kuv mam coj peb de txiv qaum. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv tus hluas nkauj los nws yeej kam kawg hais tias yuav tuaj thiab, tab sis nyob hmo ntawd na nws ho muaj ib tug hluas nraug xyov nyob qhov twg tuaj thiab kuv los kuj tsis paub. Tuaj saib nws ces tuaj saib los ces tus hluas nraug nyiam, tus hluas nraug thiaj muab kuv tus hluas nkauj zij mus lawm. Ces kuv thiaj li nyob tim peb tshav nyuj los peb lub qub zos ntawd tos tos tag kis ib hnub tsis pom kuv tus hluas nkauj lawv tuaj. Ces kuv thiaj xav tias tej zaum lawv tsis tuaj lawm, ces kuv thiaj rov qab los tsev. Ces peb thiaj los kawm ntawv, peb los kawm ntawv ces kuv cov muj nyob rau tom kuv tus hluas nkauj lawv zos lawv kuj tuaj los lawv kuj hais tias kuv tus hluas nkauj yuav txiv lawm. Ces kuv yeej tsis ntseeg na, rau qhov tias kuv tus hluas nkauj wb sib hlub los ntev ntev thiab nws los yeej yuav yuav kuv siab, nws yeej tsis yuav txiv yooj yim li. Ces lawv yeej hais tias tiag tiag no, ces kuv ntshai tsam lawv dag thiab ho tsam tiag thiab no ces kuv thiaj hu rau kuv tus hluas nkauj tab sis hu tsis laib. Ces kuv thiaj hu rau kuv tus hluas nkauj niam txiv, ces nws kuj qhia hais tias kuv tus hluas nkauj yuav txiv lawm. Thaum ntawd ces kuv paub ces tu tu kuv siab tag zog los ib vas thiv ntawd ces kuv tsis mus kawm ntawv li. Kuv thiaj li los nyob, mov los tsis xav noj, dej tsis xav haus, chim chim siab tag zog li. Quaj thiab kuv quaj quaj, koj zaum rau qhov twg los yus lub kua muag yeej nrauj. Koj mus nyob pem los cas yeej nco yus tus hluas nkauj, koj khiav rau nrad los yeej nco ntsoov yus tus hluas nkauj yeej nyob rawv yus ntsiab muag. Ces kuv thiaj li quaj quaj thiab chim chim kuv siab hais tias cas hmo ntawd kuv ho tsis yuav koj, koj twb taij kuv tag npaum no. Es zaum no koj sim mus ciaj tag luag poj los mus ua tag luag ib tug poj niam nyob rau hauv luag lub vaj lub tsev. Ces kuv nim tu tu siab. Ces kuv tus hluas nkauj lawv los lawv kuj peb tag kis lawv kuj rov qab tuaj noj tshoob. Kuv tus hluas nkauj nws kuj tso xov los hu xov tooj rau niam rau txiv hais tias kom kuv tuaj mus koom nws rooj tshoob thiab. Ib zaug ua zaum kawg es nws yuav mus ciaj tag ib yig neej ib yig cuab, nws yuav mus ua tag luag tus poj niam, tuav luag lub koob meej lawm. Ntawm koj thiab kuv wb ces ntshe yuav tag li no es thov koj tuaj koom kuv ib zaug ua zaum kawg. Ua ntej kuv yuav mus yog luag ib tug poj niam, tab luag lub yig neej lawm. Ces kuv tau hnov nws cov lus los kuv yeej zoo zoo siab kawg, tab sis mas kuv xav tias kuv mus koom, kuv yuav tuaj koom koj los ntshe yuav ua rau kuv lub kua muag cheem tsis tau kuv tus hluas nkauj, es kuv thiaj tsis tau tuaj koom koj xwb. Es kuv kuj xav hais tias koj yeej yam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv yeej xav tuaj koom koj ua zaum kawg kawg li, vim ib zaug rau ntawm koj thiab kuv wb lawm xwb, wb nim ua nkauj ua nraug los txog hnub no, koj twb mus ciaj tag luag tus poj niam lawm. Dhau hnub no lawm tod koj thiab kuv wb txoj kev hlub kawg hnub no yuav ua lub chaw mob rau kuv. Wb tej chaw sawv chaw ua si ces yuav ua lub chaw nco, ntshe kuv yuav tsis pom koj ntxiv lawm os kuv tus hluas nkauj. Kuv tsuas pom koj nyob rau hauv kuv lub zeem muag lawm xwb, es kuv thiaj li tsis tau tuaj koom koj. Ces kuj dhau li ntawd los tau peb lub hlis tom qab, peb los kuj xeem ntawv tag, kawm ntawv tag thiab. Ces ua rau kuv mob siab tsis xav ua dab tsi li. Xeem ntawv tag los yus yeej tsis xav mus xeem rau ub rau no, yeej tsis muaj siab mus xeem kiag. Ces xyoo no ua rau kuv yeej xeem ntawv tsis laib li, vim tias kuv tus hluas nkauj los nws yuav txiv thiab, ua chaw mob mob siab rau kuv. Ces kuv thiaj li los ua neeg nyob no xwb os kuv tus hluas nkauj. Kuv tus me hluas nkauj a, zaum no koj twb mus ciaj tag luag lub yim neej, koj mus tab luag lub cuab, koj mus txhawb luag lub koob lub npe lawm tiag tiag. Ntawm koj thiab kuv wb niam ua nkauj ua nraug xwb, wb tsis sib tau. Koj puas paub tias mob kuv siab npaum cas? Es hnub no kuv thiaj tau muab zaj dab neeg coj los tham saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau hnov. Seb daws puas tau kuv txoj kev nco koj los thaum kuv tau hnov zaj dab neeg los wb zaj neej neeg no los yeej ua rau kuv haj yam mob siab nco koj xwb. Niaj hnub no kuv yeej tseem nco nco koj, yeej tseem tos seb koj puas muaj hnub rov los. Tab sis qhov no ces tsuas yog nyob ntawm kuv lawm xwb os mog. Kuv thov kom koj mus tab luag lub koob lub npe, mus ua luag ib tug niam tsev zoo. Luag hais li cas ua raws li luag nyiam es luag thiaj hlub koj mog. Kom txhob muaj hnub koj rov qab los lawm kuv tus hluas nkauj. Thov kom luag hlub hlub koj mus tag tiam no. Ntawm koj thiab kuv wb yog tias muaj tiag no, lwm tiam kuv mam rov qab los ntsib koj dua, es kuv mam li yuav koj mog. Rau rau siab npaj pib koj lub neej lawm tom ntej os, kom caum txuj luag. Ho ntawm kuv ces tsis paub hais tias xyov zoo li cas. Tsuas thov kom koj ua lub neej zoo zoo os mog kuv tus hluas nkauj a. Ua yog kuv tus hluas nkauj, sim neej no kuv twb yog tus xub paub koj, kuv twb yog tus xub tham koj, es ua cas kuv ho tsis yog tus tau koj mog? Koj ho mus yog tus luag tau luag hlub lawm, es tim no kuv yuav ua li cas nyob? Wb twb xub sib paub, wb twb xub sib pom, wb twb xub sib tham, wb sib pab sib hlub muaj txiaj ntsig. Tsim nyog kuv yuav yog tus tau koj, wb twb xub sib ntsib, wb twb xub sib hlub, kuv twb xub hlub koj. Cas hnub no tus neeg uas nws tau koj, nws ho yog ib tug uas nyob sab nraud. Mob mob lub siab, mob mob hauv lub plawv, lub kua tsaug rau tus phooj ywg sawv thiab tus phooj ywg kuj tau muab nws zaj neej neeg no rau kuv tham suav huab suav cua no rau peb mloog. Kuj thaum zam txim no nws twb muab ntev ntev no, tab sis kuv pheej tsis muaj sij hawm los tham rau peb mloog suav huab suav cua no, kuj thaum zam txim ntau thiab tus phooj ywg Pov Yaj no yom. Kuj thov zam txim los ntawm tus tij laug uas kuv tau muab nws zaj nkauj coj los tso no thiab, vam thiab cia siab hais tias koj tsis xav li cas rau kuv. Koj zaj neej neeg no txaus tu siab kawg nkaus, tab sis kuv thov koj zam lub txim rau kuv, kuv yeej piav tsis tau zoo npaum cas thiab. Es yog hais tias nej ho nyiam caum kuv neej neeg los nej kuj sau ntawv rau kuv, es nej xa tuaj rau kuv, kuv mam li piav ntxiv ntxiv rau peb mloog. Txawm tias kuv